Moi apni ke Kiehl's kine la opor te poila para koi dina ahi ase. Bishi manu interest dikhai ase aro bishi manu lui na bi use kuri ase. Hoile bi bishi manu lobole mon hoile bi app kineka use kure najane, kineka order kure najane eneka ase. Etu nimite moi aji tole step by step apni ke video banai na dikhai dibo aro guide kuri dibo. Eku apni khan confusion nathakibo. Hoile bi etu nadikhai dia age te kunba notun manu Kiehl's Skin app tu ki ase najane manu ase koile apni ke koi dia ase. Etu la app tu hoile moi ja 1 mahina adha para use kuri ase. Aro tahan laga products khan use kura bi 1 mahina adha nishina hua ase. To moi time to time update dina jai ase. Moi laga skin te tahan laga products khan use kura pichete visible changes dikhibo paria, improve hua laga moi update dina jai ase. Etia bi use kuri ase aro enia update dina jabo time to time. To najana manu khan karne etu laga app para tu hoile AI technology istemal kuri kena apna skin laga problem tu hoile thuri loi. Etu hisab te apni ki thalibo lage, apna lifestyle kina thakibo lage, ki khabo lage, etu sob tu hoile apni ke koi de. To bishi easy ase. App tu kina download kuribo, order kuribo, etu sob tu moi etia dikhai dibole ase. Hoile bi apni ketia app download kuribo, etu piche te apni ke eku saman nadia age te apna skin type ki ase, ketia para apna skin tu bia hoise, apni kiba allergies khan thaki ase na nai, sob tu hoile hudi lobo doctor para. Etu piche te apna skin type hisab te apna skin te problem thakia laga AI technology para detect kura la hisab te customize kit tu hoile apni ke banai de. Apni nimite alag para banai de. Moi la tu charta paise, moi apni ke dikhai di ase. Apni laga tu hoile panchta bi hobo pare, tinta bi hobo pare. Aro etu thali bole bi sob instructions tu app te ase, apni eku problem nai. Aro diet laga bi recipes khan tu hoile free para de. Etu app laga sobse bhal tu ki ase? Doctor consultation fee nai, delivery laga nai, aro skin test kura laga nai, sob free. Khali etu product laga, takhan para apna skin test kura hisab te ki saman dibo, customize kit banabo, etu laga dam hi loi. Aro etu bi bishi reasonable ase. Hoile bi kunba manu aro instant offer lobole mon thakishe koile, moi pin comment te bi aro description box te bi dia ase, Yimkhiung 100 koina etu la coupon use kuribi na hoishe koile, 100 instant poila discount thaki dia para bi aro discount pai jabo. Etia moi apni ke step by step video tu hoile dikhai di ase. To poila apna la phone te Play Store koina thakibo, etu bisaribi, moi apni ke screen te bi dikhai di ase. Sabole tu olop alag bi thakibole pari ase. Aro moi Android laga phone te para kurina dikhai ase. iOS laga users khan, iPhone use kura khan tu App Store te jana bisaribi. Process tu hoile moi etia ki dikhai dibo, same ase. To ketia etu apni khulibo, yate Kiehl's Skin koina search kuribo. Ena kurishe koile yate paise sabi, etu te click kuribi. Ketia etu te click kuribo, apni install pai jabo, yate install te maribi, aro rukhibi. Yate percentage ahibo download kura laga. To ketia 100% hobo, tai ekla para khotom hoi jabo, aro open tu hoile kuribole pare laga hoi jabo. Sabi, download khotom kura pichete open kurina dikhi ase, yate click kuribi. Yate click kurina apni rukhi thakibi, tai nijor ekla para ena olabo. To English te click kuribi, aro etu next tu hoile sida skip kuri dibi. Etu pichete apna phone number dhalibi yate. Etu proceed te click kura pichete apna te OTP ahibo, apna number te etu dhalibi yate. Etu pichete aro proceed te click kuribi. Yate apna naam hudibo, moi la naam tu hoile Yimkhiung likhi loi ase. Aro etu pichete maiki ase na mota ase koi ase. Moi tu mota ase, mota te tick kuribo aro age apna sal kiman ase etu dhali lobi. Etu pichete continue te click kuribi. Continue te click kura pichete apna location use kuribole koi ase. Apni etu no thanks bi kuribole pari ase, nahole use your location apni kuntu te bi click kuribi. Moi use your location te click kuri ase. Aro etu pichete permission allowed kuri di ase. Aro while using the app yate click kuri dibi. Khali etu laga app use kura time te hi apna location tu use kuribo. Etu koi ase. Aro yate sabi, tell us what you need help with koi ase. Apni ki nimite ahi ase? Face nimite na hair nimite? To moikhan tu face nimite jai ase, to face la te click kuri ase. Etu pichete sabi apni ki kuribole mon jai ase? Acne, pimples, dark spot nahoile marks khan nishina, acne scars khan thakia, oily skin thakia, kishim kishim ase. Nahoile better, nahoile glowing skin hobole mon ja, etu ekta choose kuribi. Moi tu dark spots aro marks click kurina next kuri ase, continue kuri ase. Etu continue kura pichete sabi, takhan para "Welcome to Kiehl's Skin" koina likhi ase aro "Get started" te click kuribi. Tate click kurishe koile takhan para apni ke hudia shuru hobo. Sabi, "Get started" te hi apni click kurina jabi. Ena piche te sabi, "Write about your skin problem." Apni la ki skin problem ase? Koa nishina moi laga chehra te kala ase, acnes ase, pimples ase, etu khan apni ki bi likhibi. Aro judi apni apna skin te ki problem ase etu najane koile sida none te click kuri dibi. Ena hoise koile takhan pra next apna front face photo lobole kobo. Kile mane yate pra tai khan ekla pra detect kuri lobo apna skin tu ki problem ase. Aro etu piche te take front face, saibi yate tahan pra sample bi dikhai ase. Yate click kuribi, allow kuri dibi, while using the app likhi dibi. Aro yate apna chehra tu enika milai na rakhibi, sabi. Sabi, yate apna chehra tu scan kuri ase. Etu piche te ki ki problem ase detect kurina dikhai dibo. Yate click kurina aro bi take side face photo tate click kuribi. Aro etu round thakia circle te apna chehra tu rakhibi, yate bi side te ena kurina. Aro etia sabi, apni etia nahoile etu laga products khan use nakura agete ki ki laga products khan use kuri thakishe, ki laga sabun khan nishina, cream laga naam, sunscreen, face wash, apni ki ki use kuri na thakishe koile yate likhi dibi. Yate apni ki bi likhi dibi, yate apni ki use kurishe etu likhi dibi. Etu piche te apni likhishe koile yate sabi, arrow thakia tate click kuribi. Hoile bi apni eku use kura nai koile none te click kuribi. Poila la te tu moi hosa pra koi dishe hoile bi, etu tu moi apni ke dikhabole nimite kuri ase. Etu nimite moi etu khan tu nalikhe. Etu piche te sabi, apna skin tu le ketia pra bishi bia hoise etu koa ase. Apna skin tu le ja 2 hafta te bishi bia hoi jaise na, nahoile ja 2 mahina pra bishi bia hoi jaise na poila pra, etu khan hudi ase. Nahoile apni recently tu le changes dikhibole pare na koile bi yate click kuri dibi. Moi la tu 2 mahina te bishi bia hola thakishe, to moi tate click kuri dishe. Yate etia bi moi tate click kuri di ase. Koa nishina etu moi la tu asol laga tu already products khan loina use kuri ase. Etu apni ke dikhabole nimite koi di ase. Aro sabi, apni kiman dhup te berai, nahoile etu dust khan pollution te berai, etu khan hudi ase. Hodai berai na, ketiaba hi berai na, bishi komti berai, etu koa ase. To moi laga tu hoile Delhi thakishe, bosti ahi piche te, to moi Delhi te click kuri dishe. Apni bi hodai jungle te jai, nahoile etu bahar te kam te jai koile etu kuribi. Aro yate sabi, apni kiba kibi problem ase na nai, yate koi ase. Kiba problem thakishe koile yate koa nishina likhi dibi aro send kuribi. Hoile bi yate moi tu eku problem thaka nai, to moi none te hi click kuri di ase. Nahoile apni 7, I don't know bi likhi dibo pari ase. Aro yate sabi, apni choto hobole nahoile mosto hobole kiba kibi dawai kha laga ase na nai, thakishe koile dawai laga naam likhi dibi koa ase. Apni nai koile none, moi tu etu khan eku naloi, to none kuri ase. Apni thakishe koile dawai laga naam tu hoile tai laga cover te thakibo, sai na likhi dibi. Aro yate sabi, apni normal skin laga product khan use kura time te skin burn khan, kuntu moikhan laga chamra khan jolai de, bia kuri de, etu khan nishina lal khan hoi jai na nai, irritate khan hoi na nai, etu khan koa ase. Moi tu eku nahoi, to moi no likhi di ase. Apni hoi koile yes kuri dibi. Aro etu piche te sabi, apna doctor logote apni judi kiba allergic thakishe koile, dawai khai kena ki ki thali na apni allergic hoishe koile, etu likhi dibi. Aro eku thakia nai koile apni none kuri dibi. Moi tu nai, etu pra etu sob tu hoile none kuri di ase. Apni thakishe koile kuribo pari ase. To yate sabi, etia tu hoile sob moi laga test kuria sob tu loi loishe. Aro moi laga doctor tu kun ase? Doctor Akila Reddy koina. Aro yate sabi, apni logote bi etu nishina dikhabo, 2 minute nishina dikhai ase. Etu apni nimite etu laga dermatology pra tu hoile customize kit banai di ase. Apni etu minute khotom nahoa tak tu rukhi thakibi. Sabi, etu 1 minute pra olop bishi loishe, etu piche te moi ki ki products khan tu hoile use kuribo lage, yate pura tahan pra banai na ready kuri dishe. Etia sida buy now te click kuribi, aro tate pra apni order kuri dibi. Ketia apni buy now te click kuribo, sabi yate apni laga address khan sob thalibole koa ase. Apni laga address khan thalibi, continue kuribi, etu piche te apni laga order tu hoile confirm kuribi, apni laga saman tu apni laga ghor te ahi jabo, delivery fee bi nai. Etu nimite apni khan bi skin problem ase koile, apni khan use kuri sabi, try kuri sabi, aro apni laga friends, family khan logote bi koi dibi. Aro ketia apni laga saman tu tahan pra pathai dibo, etu piche te bell icon nishina thakia, etu te notification ahi thake. Tate click kuri kena sabi, ki ki kuribo lage etu sob tu pai jabo. Aro etu regimen koina thakia, yate click kuribi, ketia apni laga saman tu pai jabo. Etia tu moi lua nai, etu pra yate dikhai ase etu. Pura yate dikhai dibo, ketia phujur, din, sham, ki ki thalibo sob tu hoile apni logote yate pra dikhai dibo. Eku apni tension lobole laga kam nai. Aro koa nishina apni khan first 100 manu khan kun khan moi la coupon Yimkhiung 100 use kuribo, instant 100 discount pai jabo. Etu coupon laga code tu hoile moi pin comment te aro description box te bi dina ase. Etu use kuribi, apni khan order kura time te etu thali bole la jaga thake, tate apply kuri dibi.